KBC ginjaw chyeju shakawn akyu hpyi hpawng galaw ai shiga, KBC ra ahkyang EC zuphpawng hta myit hkrum dawdan da ai hte maren, KBC amu madu Rev. Hpau Yawng Tu Mai, KBC ginjaw kaw nga nna, KBC magam bungli bai gun hpai nga sai majaw, Sara kaba a shawng lam hte KBC a sasana magam bungli a matu, wunli la chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe, 2024 ning, April 9 ya, jahpawt daw, hkying 10, 11 laman, KBC Sa Ning Hpring Ninghtan Hpung Gawknu hta galaw la sai. Chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hta, Rev. Labya Paw Naw Jawng, KBC amu madu usa, Rev. Lalawk Gyung Hkawng, KBC ningbaw usa, Rev. Hpa Wung Gun Tang, KBC ningbaw, Rev. N-gan Awng Ban, Myitkyina Mare Hpung Hpung Up hte, Sara Num Latung Bawm Lung, KBC Hkristan hpaji magam dap hpaw awn ni, tingnyang de lit la woi awn la sai. Ndai chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hta, ni nawn ai, ginwang ningbaw, amu madu ni, buga hpung shagu de na amu madu ni hte, KBC ginjaw rung stap ni, marai 300 jan shang lawm ai hte galaw la lu sai. Madu sha karum lam woi ai nga yang, hkam jan lu na lam hpa n nga. Madu e ya kaw na, pyaw ai ten mung, ya ai ten mung, nang hpe aten shagu shakaw na, shinggyim masha atsam hte galaw lu ai lam hpa n nga. Yawng yawng gaw Madu majaw sha, ya ai ten lai, pyaw ai ten hpe hkam la lu ai. KBC amu madu, Rev. Hpau Yawng Tu Mai kawn chyeju dum ai lam tsun ai hta. Karai Kasang a chyeju hpe jing wa shakawn ai re. Roma 8:28 le mung n-gun la ai. Dai rai nna, shakut tawn da hte maren shaga la hkrum ai ni ngu ai, Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara, yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, anhte chye ga ai nga, ndai Karai Kasang a magam gun ai, Karai Kasang hpe tsawra ai ni, Karai Kasang shaga la ai ni matu byin ai lam mahkra hpe Karai Kasang gaw kaja hku na, kalang lang wa anhte shut ai, rai timung Karai Kasang shajaw ya rai nna, kaja dik htum ai hku shabyin ai ngu na, Roma 8 kaw lawm nga hte maren, ndai mabyin lam mahkra hpe mung Karai Kasang dai hku mai kaja hku shabyin nga ai ngu na, Karai Kasang a chyeju shakawn ai lam mat langai tsun yu hku re. Anhte EC kaw na Manmaw ginwang hte karum hpyi shatsam rai nna, Manmaw ginwang ni ra n rawng hkra hkalum, dai de Sama ginwang mung nga nga, dai nang Sama mung madu wa mung du taw nga, Sama ginwang ni rai nna rau sha, nawm tsun lu ai, du ai sara nga, sara hpyen yen ni n nga, buga hpung ginwang ni n nga, ra bungli ni hpe daw jau lu, karum madi shadaw la re, dai ni chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Rai nna, hpung kanu kawa ni galoi mung kyu hpyi dum ya ai, ya hte na, KBC masat nhtoi kaw gaw, ningtau mung du kyu hpyi na lam nambat lahkawng gaw mung shalawm rai nna kyu hpyi ya, yawng kyu hpyi ya lam shana wa re, ndai magam bungli ginjaw rung de bai, magam bungli wa galaw lu na matu, dai hku shana shapra ya, yawng kyu hpyi ya, yawng hpe mung chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Rai nna, anhte magam dap hpaw ni, shata shagu anhte zuphpawng galaw rai nga, ningtau mung du hte magam dap hpaw ni, mung du hku na n dep n hkap re, magam bungli hprai lam n nga u ga, anhte ningtau mung du hte magam dap hpaw ni rau jawm gun jawm hpai ya, la la magam bungli ni dum hkrut dum hkrat n rai hkra, jawm gun jawm hpai ya re, lang lang gaw Zoom hku hkring rang, lai n hkrat mat, hkrat mat, connection n kaja mat rai timung, anhte myit galu kaba rai nna, jawm gun jawm hpai lai wa sai ge. Ya de jahtum na EC hpawng, ya de jahtum na kasa hpawng, dai kaw na mung, ndai byin nga asak lawt hta hkan na, bai wa na lam, masa lam, ndai hpe mung, dawdan ya, re hpe mung chyeju dum maw lam, tsun yu hku re. KBC ningtau amu madu, Rev. Doctor Lahpai Zau Ra kawn, du sa ai nu wa hpung masha ni yawng hpe, hkalum ga hte hkap tau la sai. Hpang a chyeju hpe e, ja ja shakawn ai nhtoi langai rai nga ai, ngu nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam hpe shawng tsun mayu ai hku rai sai. Dai ni anhte ni nawn ai ginwang ningbaw amu madu ni, nawku hpung a ningbaw ningla ni hpe e saw shaga, madung gaw anhte KBC ginjaw rung hta ya magam gun nga ai masha 300 daram nga ndai mahkra hte, dai ni anhte, Karai Kasang a chyeju hpe jawm shakawn ga, ngu nna anhte bawng da lam re. Dai majaw gaw, dai ni saw shaga ai hte maren, du sa wa ai anhte kanu kawa ni yawng hpe mung chyeju dum ai, grau nna dai ni tingnyang de lit la ya na, anhte kaji kawa ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Rev. Labya Paw Naw Tawng, KBC amu madu u sa, du sa ai nu wa ni yawng hpe, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw la nna, Hpang Madu Karai Kasang, anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung, KBC hta galaw ai mauhpa amu langai mi hpe dai ni anhte jawm hkawm la rai nna chyeju shakawn ai hpawng rai nga ma li ai. Jahkring mi n-gun la na, myit shat lai lai yu na matu lata da ai mungga, lakap da ai shara gaw, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 12, daw kaji 7 kaw nna 10 du hkra hpe hti na re ai. Ya dai jahtum jalai re ai shingran a majaw, ngai myit nau wa n kaba u ga, ngai hpe abyen na Satan a salung sala ngu ai nye hkum shan hta ju ai aju ngai hkrum nga nngai. Shing rai, ngai nau wa myit n kaba nngai, ngai gaw dai hta na lawt lu u ga, dai Madu hpe masum lang akyu hpyi nga nngai. Dai rai nna, shi gaw, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai, masha gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, nga nna ngai hpe tsun ni ai. Dai re ai majaw, Hkristu a n-gun atsam gaw nye a ntsa e a up nga u ga, nye a gawng kya ai hta grau nna ngai gumrawng na ra nga nngai. Dai rai nna, Hkristu a jaw e hkam ai, gawng kya ai, hkala nba ai, kyin dut ai, zingri zingrat ai hte nni nkri re ai hta ngai grau kabu nga nngai. Kaning rai nme law, ngai gawng kya nga yang, n-gun atsam rawng nga nngai. Kasa Pawlu a zingri zingrat, tsinyam tsindam hkrum ai aten hta e, shi a myit masin kraw lawang na madai pru wa nsen, Karai Kasang kaw hkrang hkrang wa shaloi, Karai Kasang tsun ai ga, nye a chyeju na a matu ram nga ai, nga ai. Ndai ga hte dai ni anhte jahkring mi n-gun la, mungga shat lai lai yu ga, ngu nna tsun shana mayu ai. Kasa Pawlu hkrum ai tsun yang, ndai 2 Korinhtu daw kaba 15, htum wa maga de mana maka shi jahpan galaw ai. Kawsi hpang gara hkrum ai gade lam, Yuda ni e sum 40 hta langai lang, yawm yawm di na manga lang adup ai, hkawn hte adup ai, sanghpaw hten ai, kawsi hpang gara hkrum ai, nlung hte kabai ai, grau nna, tinang a kata na, hpung masha ni a majaw, tsinyam, myit chyum myit htum hkrum ai lam ni, shi jahpan galaw nga nang gaw. Dai jang ndai, daw kaba 12 maga de gaw, kasa Pawlu shi Dai ni yawng hpe bai myit awai la, bai myit n-gun la rai nna yu yu shaloi gaw, jahtum ai ndai Karai Kasang shi hpe n-gun jaw ai ga, ndai hte daram, tsinyam law ai kaw na, n chye n mu re ai kaw na, dai hpe hkam jan lu na, dai hpe hkam jan lu ai ngu nna shi a gumrawng ai myit n pru wa na matu, Karai Kasang gaw Satan hte abyen shangun ai, nye hkum hta ngai ju ju nga ai, nga ai, ndai hku shi kraw kata myit madai pru wa hkam sha ai lam rai nga ai. Ndai lam ni hpe Karai Kasang hte shi tsun ai, masum lang. Shaloi Karai Kasang tsun ai ga, nye chyeju na a matu ram nga ai da, masha gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, ndai hku n-gun jaw ai re ai. Rev. Hpau Wung Gun Tang, KBC Ningbaw, shaman ga tsun ai hte, chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe kabu gara hpungdim da sai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Madu sha karum lam woi ai, hkam jan lu na lam.